Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Агәаҭарақәа хыркәшоуп, мышқәак рыла Егрытәи афымцатә станциа аусура иалагоит. Аихшьаалақәа ҟаҵоуп, аҳазалхратә еилакаҿы имҩаԥысит 2016 шықәсазтәи русура алҵшәақәа ирызкыз аилатәара. Аԥсыӡ абзиабаҩцәа рзы Аҟәатәи аџьармыкьаҿы аҭира иалагеит зыԥсы ҭоу аԥҟыш. Егрытәи афымцатә станциа аҟнытә Аԥсны алашара иоуӡом. Уи зыхҟьаз аӡы мҩанызго атоннельқәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы аӡы ахьааныркылаз ауп. Агәаҭарақәа мҩаԥысуан хымш, урҭ иахьа ихыркәшоуп. Даҽа хымш аҭахуп аӡеизгарҭа арҭәразы. Анаҩс Егрытәи афымцатә станциа аусура иалагоит. Егрытәи афымцатә станциа аусура анаанкылаз аамҭазы аус ауан Галтәи актәи афымцатә станциа. Уи иоунажьуаз алашара Аԥсны мраҭашәарахьтәи ахәҭа ауааԥсыра фымцала еиқәнаршәон. Егрытәи афымцатә станциаҿы иҟоу аҭагылазаашьа иазку ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы шәахәаԥшырц шәылшоит амҽышазтәи «Амчыбжь» ахҭысқәа рыҟны. 2016 шықәса рзы адәныҟатәи атауар еикәыршара иаҭныҵыз 24 миллиарди 550 миллион мааҭ иреиҳаны, 2015-тәи ашықәс арбагақәа ирҿыԥшны уахәаԥшуазар, ари ҩ-миллиардк рыла еиҳауп. Абри аҩыза арбагақәа ааган иахьа аҳазалхратә еилакаҿы имҩаԥысыз 2016 шықәсазтәи аихшьаала аҟаҵара иазкыз аилатәараҿы. Аколлегиа аусура иалахәын Аԥсны Ахада Иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Адгәыр Лышәбеи, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Дмитри Серикови, Аԥсны Ахада Иусбарҭа аекономика ҟәша аиҳабы Ахра Арсҭааи. Аҳәаа иахырго атауарқәа реикәыршара 25% рыла ишышьҭыҵызгьы, ахашәалеи аныхтәи рыбжьоуп 13 миллиард мааҭ еиҳаны. Уи уаанӡа еиԥш уажәгьы аҳәаа иахыганы арахь иҭаргало атауарқәеи Аԥснынтәи Урыстәылаҟа аҭиразы иргоуи мҽхакылеи хкылеи акырӡа иахьеиқәымшәо иахҟьеит, арахь иаарго, ирго аасҭа еиҳауп. Аҳазалхразы аҳәынҭқарратә еилакы анапҵазы инаркны, аизгақәа рхыԥхьаӡара есааира еизҳауеит. Аҳәынҭқарратә биуџьет ашьҭыхра аҳазалхратә еилакы ахықәкы хадақәа иреиуоуп. Аҳазалхратә рбагақәа акырынтә рышьҭыҵра бзоуроуп ианаракы 2016 шықәса рзы амчра зауз иназыцҵо ахәԥсазы азакәан. Иара аусура ианалага инаркны аҳазалхраҿ иҟоу арбагақәа 46% рыла рхарҭәаара алыршахеит. Абиуџьет иҭалароуп ҳәа иазыԥхьагәаҭаз аҳәаа иахырго атауарқәа рхашәала аихшьаалатә аамҭазы иартәар акәын 87 миллион мааҭ, аха уи ахыԥхьаӡара аҟынтә еизгаз 50 миллион мааҭ роуп. Аханатә иарбаз 87 миллион мааҭ рахь иалан араса аҳәаа ахыгара аҟынтәи еизыргар акәыз 67 миллион мааҭ аҳаза, аха аҳәаа иахыгаз 2851 тонна роуп. Ари арбагақәа нырра ӷәӷәа рнаҭеит. Аколлегиаҿы иқәгылоз ирҳәоит иҳаҩсыз ашықәсазы араса ахә шамамыз, убри инамадан иаргьы имаҷны ишыҭиз. Насгьы ахә акаҳара зыхҟьаз ҳәа иалкаан агәыларатә ҳәынҭқаррақәа рҿы аҽаҩра бзиа ахьыҟалаз. Аҳазалхратә еилакы ахантәаҩы Даур Кобахьиа иҳәеит, аилак аихшьаалақәа рҿы еилыкка ишырбо, Аԥсны аҳәаақәа ирхыгаз араса шмаҷу, убри аҟынтә 18-20 нызқь тонна ҭиин ҳәа џьоукы-џьоукы ирҳәо аҵыҵӷәы шамам. Ари аҩыза аҽаҩра зынӡа иҳауӡом, иҳәеит иара. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Дмитри Сериков иазгәеиҭеит, жәалагалак аҳасабала аҳазалхратә еилакы аусзуҩцәа ишрабжьеиго, Аԥсны аҳәаақәа аҩбагьы рхысуа атауарқәа зегьы зҿлымҳара дула ирызнеин ашәҟәы иҭаргаларц. Аекономика ашьҭыхра зыбзоуроу ахыԥхьаӡарақәа азаарызгәаҭараз ихымԥадатәуп астатистикатә рбагақәа зегь рымазаара, иҳәеит иара. Убри аан Аԥсны Ахада Иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Адгәыр Лышәба иазгәеиҭеит, аихшьаалатә аамҭа аҩныҵҟа аҳазалхратә еилакы имҩаԥнагаз аусурақәа шырацәоу. Иара иҳәеит, Аԥсны Ахада иҟынтә аҳәынҭқарратә усбарҭақәа зегьы адҵа шырзықәыргыло, ахашәала ашьҭыхраз. Уи ауп иалзыршо аекономика аизырҳарагьы. Ари азҵаараҿы аҳазалхратә еилакы ихадароу аҭыԥ ааннакылоит. Перед всеми органами государственными, в том числе и в первую очередь перед таможенными и налоговыми, президентом поставлена чёткая задача: сделать так, чтобы государство получало все полагаемые платежи. От этого напрямую зависит, как вы знаете, исполнение доходной части нашего бюджета и, соответственно, финансирование расходов. Мы много говорим о том, что нужно поддерживать социальную сферу, стимулировать нашу внутреннюю экономику, а таможня в данном случае — это в какой-то степени механизм, защищающий нашу внутреннюю экономику, раз, и второе, помогающий изыскивать средства за счёт таможенных платежей для того, чтобы эта экономика могла работать. Аԥсны Ахада иусбарҭа аекономика ҟәша аиҳабы Ахра Арсҭаа иҳәеит аҳазалхратә еилак аусура аҵак ду аман ишиаԥхьаӡо. Иара иазгәеиҭеит абиуџьет ахарҭәаара иабзоураны ишалыршахо, ҳтәыла иақәу адәныҟатәи ауалқәа маҷ-маҷ ршәара. Аколлегиа аилатәараҿы ирзааҭгылан атауарқәа аҳәаарахыгараан иаарԥшу аилагарақәа ртәгьы. Урҭ реиҳарак атауарқәа ашәҟәырҭа амгалара иазкуп. Елана Лашәриа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала Аԥсны апарламент аҿиараҟны еилагалеи активла имҩаԥиго ауаажәлар аполитикатә усуреи рзы Фазлыбеи Аҩӡба ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Февраль 20 рзы Ашьха Ҟарабахтәи ареспубликаҿы имҩаԥысит ареферендум. Уаҟа иқәгылан ҩ-зҵаарак: Ашьха Ҟарабах ахьӡ Арцахтәи ареспублика ҳәа аԥсахреи Аконституциа ҿыц апроект адкылареи. Ареферендум ахь жәларбжьаратәи анаԥшцәа раҳасабала аԥхьара рыман Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Ема Гамсаниа, адепутатцәа Левон Галустиан, Ахра Ԥачлиа. Ҳкорреспондент дзыцәажәаз адепутатцәа иазгәарҭеит ареферендум ҩаӡара ҳаракыла ишымҩаԥысыз атәы. Даара уеигәырӷьартә, даара иҭышәынтәалан, дара алыхратә кодекс инақәыршәаны, азакәанқәа еиламгакәан, алҵшәа ахьынӡаҳбаз, 75% ажәлар неит ареферендум ахь. 85% инеиз рахьтә абжьарҭеит абри апроект, ицәырыргаз апроект убас иҳаракны иахьынӡалшоз, ибзианы имҩасит, вбак узамҭо, азакәан инақәыршәаны, адемократиатә ҟазшьақәа шьаҭақәа аҭаны, аҳәынҭқарра ахада Бако Саак-иԥа даараӡа ҳаделегациа хазы идкыланы аиԥылара ҳаман. Иҳаман иара убас апарламент аиҳабы иҿы аиԥылара, иҳаман адәныҟатәи аминистр иҿы аиԥылара. Иааџьоушьаша зегьы сааҭк-сааҭк инареиҳаны, ҳазаамҭа алхны, убас еиуеиԥшым азҵаарақәа ҳалацәажәон, еиҳараӡак ҳара иаҳуалу азакәанҭҵааратә, азакәантә мчра, ҳԥышәақәа реимадара. Аԥсни Арцахи реизыҟазаашьа аиӷьтәра азыҳәан агәаҳәара рымоуп, даара пату ҳақәырҵеит, ҳаизыҟазаашьа даара еиҷаҳауеит, иҵегь иацҵаны азырҳара рҭахуп, убри алагьы аицәажәарақәа ҳаман адәныҟатәи аусқәа рминистр иҿы. Иара усгьы иазгәасҭар сҭахуп, дара ажәлар, Арцах иқәынхо, рҳәынҭқарра азыҟазаашьа, дара реизыҟазаашьа, рхәыцшьа, шамахамзар зысҳәо, абжьыҭираан абри 15% мап ацәызкыз рзыҳәаноуп, сара ус еиԥш иҟаз уаҩ дсықәымшәеит, ҿыц ирыдыргалаз Аконституциа еицҿакны рызегьы ирхагылоу анапхгара рыгәра ганы, дара рус изҿу агәра ганы, убас абжьы рҭиит. Нестор Лакобеи Баграт Шьынқәбеи рмузеиқәа аиҳабацәа рыҭоуп. Убас аҭоурыхҭҵааҩ Людмила Малиаԥҳа дҟаҵоуп Нестор Лакоба иҭоурых-мемориалтә музеи аиҳабыс, Роберт Џьануа Баграт Шьынқәба имемориалтә музеи аҩнеиҳабыс. 2016 шықәса декабр мзазы арҭ амузеиқәа алаҵоуп акультура аминистрра аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи аҭоурых-культуратә ҭынхақәа рыхьчареи рсиа. Егьырҭ ажәабжьқәа. Сынтәа 100 шықәса ҵуеит Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба диижьҭеи. Убри инамаданы ҳазну ашықәс апоет ду ишықәсны иԥхьаӡоуп. Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ аҟны имҩаԥысит аԥсуа литература апатриарх ирҿиара иазкыз аицлабра. Уи шымҩаԥысуаз атәы ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Анцәа рҭыԥ ҳәа зыӡбахә наҩхьоу, амшын еҵәа зҿыкәыршоу, Аԥсынтәыла аԥсуа иџьынџьуп, имра аброуп иахьықәлашоу. Иҟалап имаҷҩызар арҭ ацәаҳәақәа змаҳац. Аԥсны жәлар рпоет, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, академик Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба аԥсуа литература аҿиараҿы хәы змаӡам алагала ҟазҵаз. Иара дыруаӡәкуп аԥсуа сахьаркыратә литература иажәеинраалоу ароман ажанр алазгалаз. Ареспубликаҿы ҳазҭоу ашықәс рылаҳәоуп Баграт Шьынқәба ишықәсны. Кьыршьал Чачхалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ аҟны аиҳабыратә классқәа рыбжьара имҩаԥган Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба ирҿиара иазкыз аицлабра. Аиндаҭлара шьақәгылан аетапқәа фба рыла. Актәи аетап аԥсшәа аҳәара иазкын. иалахәын акомандақәа ирыдан ргәыԥ ахьӡ аӡыргара, иара убас аҭӡы қьаад ахцәажәара. Иааркьаҿны ашкол хәыҷқәа азааҭгылеит ашәҟәыҩҩы иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи. Кьыршьал Чачхалиа ихьӡ зху актәи абжьаратә школ аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩы Елена Қәачахьиаԥҳа илҳәеит, аԥхьаҟагьы ргәы ишҭоу Баграт Шьынқәба ирҿиара иадҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара. Ҳаԥхьаҟагьы аплан шьақәыргыланы иҳамоуп, еиуеиԥшым аусхкқәа мҩаԥаагаран ҳауп. Ари абжьаратәи аклассқәа ракәын, аиҳабыратә классқәа, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа уажә март азы асахьаркыратә аԥхьара мҩаԥаагоит, иара убас ҳҽазыҟаҳҵоит алитературатә музыкатә композициа. Ҳҽалаҳархәуеит излаҳалшо ала. Аконкурс аҩбатәи ахәҭа аҟны алахәылацәа ҵас ирыман асахьаркыратә литература аҟынтәи иаагоу аҳәоуқәа морфологиала реилыргара. Акомандақәа рыҭҵаара нагӡашьа аахәыршьон аӡбаҩцәа. Акоманда «Афырҭын». Аицлабра аетапқәак рҟны акомандақәа рлахәылацәа Баграт Шьынқәба иажәеинраалақәа ирыԥхьеит, инарыгӡеит иашәақәа. Шьышьнани, Шьышьнани, уцәа сарԥысуан ани, рыҩны уҟан уаби уани, Амшын Еиқәа уамами. Аиндаҭлара аҵыхәтәаны ажәа рыман аӡбаҩцәа. Дара акомандақәа ибзианы рхы шаадырԥшыз азгәарҭеит. Иара убас иҭабуп ҳәа рарҳәеит аҵара ааӡара знапы алаку арҵаҩцәа. Аконкурс иалахәыз аклассқәа рыҩбагьы, абыжьбатәи, аабатәи акласс аҵаҩцәа даара гәык-ԥсыкала аҽазыҟаҵара мҩаԥыргеит. Иаҳдырбеит урҭ ирдыруа Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иҩымҭақәа, ҟазара рыла иахьынӡарылшоз ирыԥхьеит. Аицлабра ахыркәшамҭаз уи иалахәыз акомандақәа иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәа. Асмаҭ Шакаиа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. 125 шықәса ҵит еицырдыруа акультура аусзуҩ, арҵаҩ ду Кондрат Ӡиӡариа диижьҭеи. Уи акыр шықәса анапхгара иҭон Аҟәатәи аҳәынҭқарратә лицеи-интернат. Илагала дуун акымкәа абиԥарақәа реиҵааӡараҿы. Кондрат Ӡиӡариа ихьӡ зху алицеи-интернат аҟны имҩаԥысит ииубилеи иазкыз ахәылԥаз. Арҵаҩ ду, афольклорҭҵааҩ Кондрат Федор-иԥа Ӡиӡариа диижьҭеи 125 шықәса аҵра инамаданы, иара ихьӡ зху Аҟәатәи аҳәынҭқарратә лицеи-интернат аҟны имҩаԥысит агәалашәаратә хәылԥазы. Ахәылԥаз иалахәын Аԥсны аҵара аминистрра ахаҭарнакцәа, аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәа. Ашкол хәыҷқәа инарҵауланы иазааҭгылеит афольклорҭҵааҩ дызнысыз иԥсҭазааратә мҩа. Хаҭала иахцәажәеит еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ҳаԥсуа культура арҿиаразы Кондрат Федор-иԥа инапы злакыз аусқәа. 1917 шықәсазы аԥсуа бызшәеи алитературеи ракадемиа анаагнаркны алахәылас дыҟан. Ишаҳҳәахьоу еиԥш, Кондрат Ӡиӡариа аԥсуа музыкатә инструментқәа ибзианы иирҳәон, ашәагьы ациҳәон. Аус ахьиуаз ашколқәа рҿы еиҿикаауан ахаԥшьгаратә гәыԥқәа. Ашьхаруаа рышкол аҿгьы еиҿикааит агәыԥ. Урҭ ықәгылон Аԥсны адагьы Москва, Ленинград, Краснодар. Иахьықәгылалакгьы гәахәарыла ирыдыркылон Аԥсны ашәаҳәацәеи акәашацәеи. Кондрат Ӡиӡариа иеиԥш иҟаз аҵеицәа ирыбзоуроуп ҳмилаҭ бызшәа аиқәырхареи иахьа иамоу аҿиареи. Убри аҟынтә ас еиԥш иҟоу ахәылԥазқәа реиҿкаара ҳҿар рааӡараҿы акырӡа ицхыраагӡахоит ҳәа азгәалҭеит Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистр ихаҭыԥуаҩ Медеиа Ченгелиа. Иҭабуп ҳәа расҳәоит иахьа еиҿызкааз ари ахәылԥаз зегьы, аколлектив ишәзеиӷьаҳшьоит ақәҿиара, иҵегьы ибзианы аҵара шәҵо, шәаԥсахааит, шәаԥсуара! Кондрат Ӡиӡариа имариамыз аамҭақәа рзы иреиӷьыз атрадициақәа аҿар ирылаиааӡон. Уи ҳара иахьа уажәраанӡагьы ҳусураҿы хшыҩзышьҭра азаҳуеит, лҳәеит алицеи-интернат адиректор Лариса Наҟәаԥиа. Иахьа ижәбоит, ацәыргақәҵа ибзианы асахьа ҭызхуа ҳлицеи ааӡамҭацәа рцәыргақәҵа, ансамбль еиҿкаау ажәлар рашәақәа назыгӡо Чамгәыр Ахәмаруа гәыԥ, Аԥсны жәлар рартист Вианор Логәуа напхгара зиуа акәашаратә ансамбль, ахәыҷқәа гәаҳәарыла иахьныҟәо, рааӡара иахәо, ркультура ҳаразқәа, абри аҩыза аус нагӡатәқәа, иара зшьапы аиркыз шьаҿақәа убарҭ ирыцҵо ԥхьаҟа ицоит. Кондрат Ӡиӡариа иҵаҩцәа еснагь дрымадан, дрыцхраауан. Ашкол аушьҭымҭацәа еиҳау аҵараиурҭақәа ианҭалоз дрывагылан. Аҵаҩцәа ркультура ашьҭыхреи рдунеихәаԥшышьа ашьақәыргылареи рҟны Кондрат Ӡиӡариа илиршаз маҷым. Шалва Инал-иԥа изныкымкәа-ҩынтәымкәа иҳәахьан. Шалва Инал-иԥа аҵара дҭарҵарц Аҟәатәи ашьхаруатәи ашкол аҿы днаргеит. Дахьнаргаз, аԥсышәала аҩра идыруан, аха урысшәала дзыҩӡомызт, ажәақәагьы уиаҟара издырӡомызт. Усҟан аԥышәара арҭон, ауниверситет еиԥш иҟан абри ашьхаруатәи ашкол. Аԥышәара аурыс бызшәа аиҭаҳәаҩ иҩыр акәын. Аиҭа ҳәа аҩра дахьнаргаз издырӡомызт иҩуази. Хажәак идыруан, хажәак убарҭ издыруаз сиҩит, иҳәеит, земля, воздух, небо, иҳәеит. Уаҳа акгьы сыздыруамызт, абарҭ анырҭ исҩын ирысҭеит, иҳәеит. Нас ишԥарҭа ҳәа инырҳәоз, иҳәеит, ҩба, нас ҩба ирҭеит. Ари аҵара иҵара иҭахын иара, ашкол адәаҿы длагылан, аҵәуара далагеит ибжьы ааҭыганы. Ицызгьы ауаҩы дааникыларц далагеит, аха имуӡакәа убас ихҭагылазаашьа ҟалеит. Ари Кондрат дахьтәаз икабинет аҿы иаҳаит. Нас арҵаҩцәа ишьҭын иара иахь, дыхәнигеит иара иахь. Диазҵааит, иухьи уара ҳәа, ус иҳәеит. Нас ари ԥсуа ҵас деилаҳәаны, икәымжәы икаб ишәҵаны, инбыс дыҟан, дыхәҷын аха. Иужәлои ҳәа, Инал-иԥоуп ҳәа ус иҳәеит. Оҳ, ааҭуаҭ дуӡӡак ушԥаҵәуа ҳәа ус иҳәеит. Ашкол сҭалар сҭахын, аҵара сҵар сҭахын, аха ҩба сырҭеит ҳәа ус иҳәеит. Иуеи, аурысшәа сыздыруам ҳәа. Нас иара Инал-иԥа излеиҳәо, Кациак дааиган иҳәеит, ус иеиҳәеит, ашәҟәы абни ирыҩуаз инимҵаҵан ишәҭ, иахыҩааит, ахәшьарагьы ишәҭ, дҭалартә ҟашәҵа ҳәа реиҳәеит. Дҭалеит, нас Шалва Инал-иԥа дзеиԥшрахаз жәбеит, Шалва Инал-иԥа урысшәалагьы дшыҩуаз жәбеит. Абас ирацәаны ирхамышҭкәа ирҳәон. Кондрат Ӡиӡариа раԥхьатәи аԥсуа шәақәа рынҵаҩы, акомпозитор Ковач дицырхырааны ашьаҭа икит аԥсуа етнографиатә хор. Уи иарҵабыргуеит ижәлар рахь имаз абзиабара, ижәлар рԥеиԥш лашеи реизҳазыӷьареи рзы ихи-иԥси идырри дширмеигӡоз. Апатриот лаша Кондрат Федор-иԥа Ӡиӡариа ихьӡ хьынбанла аԥсуа жәлар ркультура аҿиара аҭоурых аҟны ианызаауеит. Алицеи-интернат аҵаҩцәеи арҵаҩратә еилазаареи иазгәарҭоит Кондрат Федор-иԥа Ӡиӡариа ихьӡ изызҳауа абиԥарақәа ишрымардало. Ҳамидан Гәымҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашәҟәыҩҩы, ажурналист, Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ Терент Ҷаниа 80 шықәса ихыҵра инамаданы апоезиатә хәылԥазы мҩаԥган Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны. Аиԥылараҟны ирзааҭгылон апоет ирҿиара, ирыхцәажәон иажәеинраалақәа. Астудентцәеи аинтеллигенциа ахаҭарнакцәа реиԥылара мҩаԥысит аныҳәатә ҭагылазаашьаҟны. Аԥсуара, аԥсадгьыл абзиабара, ауаҩра, ацқьара. Абарҭ роуп изызку апоет Терент Ҷаниа иажәеинраалақәа. 50-тәи ашықәсқәа рҽеишымҭаз апоет илитературатә ҟазара ааԥшуа иалагеит. Раԥхьатәи иажәеинраалақәа адунеи рбоит 1965 шықәсазы. Терент Михаил-иԥа Ҷаниа ипоезиа еиҳарак илирикатәуп. Ахәылԥаз аҟны еизаз зегьы апоет дырзаԥхьеит аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы иҩыз акы-ҩба иажәеинраалақәа. Аԥсуа иашәа. Аԥсуа иажәа ԥшӡазароуп, хшыушәа ираӡазароуп, амра аиԥш иԥхазароуп, зны-зынлагь ицазароуп. Аԥсуа иажәа блазароуп, уи иабо харазароуп, ашьхақәа ирхазароуп, уимоу иреиҳазароуп. Аԥсуа иажәа хаазароуп, знык иҳәар иазхазароуп, ажәа уи мзаҿазароуп, сыхәылԥаз иаҿазароуп. Апоет иажәеинраалақәа ирылхуп 35 инарзынаԥшуа ашәақәа. Иара дравторуп 25 апрозатә шәҟәқәа. Аныҳәатә гәалаҟазаара асыӡ аиԥылара аартуа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет адекан Арда Ашәба иҳәеит астудентцәеи арҿиаратә усзуҩцәеи реиԥыларақәа акыр шаҵанакуа, ихатәроу аԥсуа поетцәа ражәеинраалақәа аҿар ирдыруазар шахәҭоу. Иахьа ҳауниверситет аҟны ныҳәоуп. Ныҳәоуп, избанзар, асахьаркыратә ажәа бзиабаҩ, иазҿлымҳау, иахьатәи аҵкыс уаҵәтәи алитература аизҳара иашьҭоу шәоуп, аха убри аԥҵаҩы, убри аӡыргаҩы, уи аихаҳаҩы, зажәеинраалақәа шәаны ирҳәо, аԥхьаҩцәа бзиа иеицырбахьоу, иахьа уахеи ажәлар рыԥсҭазаара аҟны имҩаԥысуа рлаф, рдоуҳатә еизҳара иацклаԥшны асахьаркыратә ажәала ацәыргашьа иақәшәо, даараӡа хәыҷи дуи зегь бзиа иеицырбо Терент Михаил-иԥа Ҷаниа 80 шықәса ихыҵра иамшуп. Аԥсуа литература акафедра аиҳабы Ахран Қәаб иҳәеит Терент Ҷаниа дшыруаӡәку асахьаркыратә ажәа ааԥсара ҟамҵаӡакәа амаҵ азызуа. Ибаҩхатәра лашоуп, уи споезиоуп шәахәа зхым ҳәа, жәлар рпоет Баграт Шьынқәба ишиҳәаз еиԥш, ибаҩхатәра лашоуп, илирика адунеигьы иара убас. Амала, уи иаанагом Терент Ҷаниа ирҿиамҭақәа рҿы алахьеиқәра атема иавсоуп, агәырҩа-хьаа зныԥшуа аԥҵамҭақәа уанрыԥхьогьы, «Печаль моя светла» ҳәа аурыс поет ду Пушкин ишиҳәахьаз еиԥш, ҩнуҵаҟала узымшьуа агәырҩа анаҩстәи аԥсҭазаара лашахь агәаҳәара узҭо поезиа ҳаракуп. Арҿиара агәацԥыҳәара иманы иахьа абас дааиуеит. Иахьа, ҳәарада, 80 шықәса егьырацәам, аха егьмаҷӡам. Ижәдыруазар сҭахуп, аханатә еиԥш иахьагьы, иахьакәзаалакгьы, аусмҩаԥгатәқәа, аиубилеиқәа роума, алитературатә еиԥыларақәа роума, иахьакәзаалакгьы ҳаԥхьа дгыланы абас дҳацныҟәоит, иажәа еснагь иҳацуп, ихшыҩ, иҟәыӷара еснагь иҳацуп. Терент Ҷаниа ипоезиа шыласугьы аҵакы ҵаулоуп. Иахьатәи аиԥыларала иубарҭоуп апоет аҿар дшырзааигәоу, аҿаргьы иара бзиа дшырбо. Актәи акурс астудент Милена Дарасалиаԥҳа дзыԥхьаз апоет иажәеинраала «Сгәаӡырҳага сыԥсынра» шьахәны илыԥхьаӡоит. Араҟа ибзиаҵәҟьаны ианыԥшуеит аԥсадгьыл, абзиабара, ҳарҭ изызҳауа аҿар даараӡа иаҳуалԥшьоуп ҳаԥсадгьыл абзиабара, иара убасгьы иаҳуалԥшьоуп иара Терент Ҷаниа иҟаиҵаз ԥхьаҟа аихаҳара, пату ақәҵара. Сара даара насыԥ дуны исыԥхьаӡоит ҳаԥсадгьыл иахьалиаауа абри Терент Ҷаниа иҩыза апоетцәа. Терент Ҷаниа акафедра аусзуҩцәа иҭабуп ҳәа раиҳәеит ас еиԥш иҟаз аиԥылара ахьеиҿыркааз азы. Сара сыԥсҭазаараҿы ари иаҵанакуа даара ирацәоуп, исхашҭраны сыҟаӡам, иҳәеит апоет. Ажәеи ашәеи анеицу, аныҳәа иаҳагьы иарԥшӡоит. Апоет ииубилеи иднаҳәало аиԥылара хрыкәшахеит Кәасҭа Шьенгелиа иашәақәа рыла. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи аџьармыкьаҿы аҭира иалагеит зыԥсы ҭоу аԥҟыш. Уи рааӡоит Мчышьҭатәи акалмаҳа ааӡарҭа нхамҩаҿы. Уаанӡа ахәаҩцәа акалмаҳа мацара акәызҭгьы ирыдыргалоз, уажәшьҭа аҭира иалагеит зыԥсы ҭоу аԥҟышгьы. Аԥсыӡ анырҭиуаз аамҭазы аџьармыкьаҿы иҟан ҳҭыхратә гәыԥгьы. Ари амашьына аԥсыӡ абзиабаҩцәа, аахәаҩцәа шьҭа ирдыруеит, еснагь иазыԥшуп. Абар шьҭа шықәсык инацны Мҷышьҭатәи аԥсыӡ ааӡарҭа нхамҩа Аҟәатәи аџьармыкьахь иааганы ирҭиуеит акалмаҳа. Иахьа раԥхьаӡа акәны иааргеит даҽа ԥсыӡ хкыкгьы, аԥҟыш. Аԥсыӡ ааӡарҭаҿы 20 тонна рҟынӡа аԥҟыш ааӡаны ирымоуп аҭиразы. Аахәаҩцәа макьана цқьа ирыздырам ари аԥсыӡ хкы агьама, аха анхамҩа аусзуҩцәа агәра ргоит аԥҟышгьы згәаԥхо шырацәаҩхо. Ажәлар рзыҳәа иара ибзианы иааӡоуп, кьылак инаркны хкьылак рҿынӡа иакапануеит. Убри иаарыхуп шықәсыки бжаки рыла. Кьылак акалмаҳа 450 мааҭ иаԥсазар, кьылак аԥҟыш 250 мааҭ иаԥсоуп. Зыкапан еиуеиԥшым зыԥсы ҭоу аԥсыӡқәа амашьына иҭыганы, хазы игылоу агәыблаақәа ирҭарҵоит, уаҟа аахәаҩ игәаԥхаз аԥсыӡ алхны изыркапануеит. Иҳәатәуп зыԥсы ҭоу аԥсыӡ аазхәарц зҭаху шырацәоу. Амашьына ааины ишаагылалак ауаа адеизалоит, аӡәырҩы иазгәарҭоит амшын иҭоу аԥсыӡ аҵкыс ари иаҳа ишеиӷьаршьо. Абас иҟарҵаларгьы бзиами, иахәа, зны-зынлагьы иуцхраауеит, уахь ҳацаны акәын ишаҳхәоз. Иахьа макьана, аи, иасхәарц сгәы иҭоуп. Иахьазы Аҟәаҟа аҭиразы иааган 70 кьыла акалмаҳаи 50 кьыла аԥҟыши. 2 сааҭк ирылагӡаны акалмаҳа зегь ҭиин. Аԥҟыш акәзар, уигьы рацәак аанымхеит. Мҷышьҭатәи акалмаҳа ааӡарҭа аусзуҩцәа алшара роур, ргәы иҭоуп изхәаша, зыԥсы ҭоу аԥсыӡ аџьармыкьахь иааганы аҭира. Альбина Жьыԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатрахь акандидатцәа алхра аламҭалазтәи ркампаниа аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы ирыцаҳҵоит ишиашоу ицо аефирқәа. Ҳаинформациатә ҭыжьымҭақәа рнаҩс ишәыдаагалоит Лыхнытәи 16-тәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿынтә ҩыџьа акандидатцәа. Аҟәатәи аҩадатәи аԥшьбатәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿынтә ааҩык акандидатцәа рықәгыларақәа. Уаҵәы, февраль 25 рзы, Аԥсуа телехәаԥшраҿы ателедебатқәа ирылахәхоит Бзыԥтәи 10-тәи алхырҭатә ҭыԥ хадеи Баслаҭатәи 23-тәи алхырҭатә ҭыԥ хада рҿынтә акандидатцәа. Амҽыша, февраль 26 рзы, Аԥсуа телехәаԥшраҿы ишиашоу ицо аефир ала шәара шәахәаԥшырц шәылшоит Ешыратәи 21-тәи алхырҭатә ҭыԥ хадеи Драндатәи 26-тәи алхырҭатә ҭыԥ хадеи рҟны иқәгылоу акандидатцәа. Февраль 27 ашәахьаҽны ишиашоу ицо аефиртә аамҭа рыҭахоит Маиактәи аабатәи алхырҭатә ҭыԥ хадеи Гәдоуҭатәи 17-тәи алхырҭатә ҭыԥ хадеи ркандидатцәа. Амш еикәшара ахыркәшамҭазы ишаԥу еиԥш, амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, асабша аҽны Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом. Амҽыша аҽны ақәа леир алшоит. Уахынла 5-7, ҽынла 12-14 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 7 градуск. Амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.